Je me souviens de ce jour où j'ai vu Timothée pour la première fois. Ses yeux verts perçant mon âme comme une lame. Me forçant à admettre que mon mariage n'était qu'un mensonge pour apaiser mon père tyrannique. Comment aurais-je pu imaginer que cet amour interdit, né dans les rues pluvieuses de Paris, mènerait à une trahison si cruelle? Révélant au grand jour les secrets qui m'étouffaient depuis des années. Si vous lisez ceci, préparez-vous à plonger dans un tourbillon d'émotions où l'amour entre deux hommes défie les normes. Où les cœurs se brisent sous le poids des attentes familiales. Et où chaque révélation vous laissera à bout de souffle. Incapable de détourner le regard. Dès l'instant où j'ai posé les yeux sur Timothée. Dans ce café bondé du Marais. J'ai su que ma vie était un château de cartes prêt à s'effondrer. J'étais Nolan. 30 ans. Marié depuis 2 ans à Émilie. Une femme charmante que j'avais épousée pour satisfaire les exigences de mon père. Un industriel conservateur de Lyon qui ne tolérait aucune déviance de la norme bourgeoise. Un homme se doit d'avoir une famille respectable, me rabâchait-il sans cesse. Ces mots comme des chaînes invisibles autour de mon cou. Mais au fond de moi, un vide béant hurlait la vérité, je n'aimais pas les femmes. Pas comme cela. Mon cœur battait pour les regards intenses. Les épaules larges. Les voix graves qui résonnaient comme un appel primal. Et Timothée, avec son sourire timide et ses boucles châtain clair, incarnait tout cela. Ce jour-là, il était assis seul. Un livre de Camus entre les mains. Ses doigts fins tournant les pages avec une grâce qui m'hypnotisa. Je m'approchai sous prétexte de commander un café. Mais en réalité, c'était pour sentir sa présence. Pour inhaler l'air qu'il respirait. Excusez-moi. Ce siège est pris, demandai-je. Ma voix tremblant légèrement. Il leva les yeux. Et ce fut comme si le monde s'arrêtait. Non. Asseyez-vous, répondit-il avec un accent parisien pur. Ses lèvres s'étirant en un sourire qui illumina la pièce grise. Nous parlâmes des heures. De philosophie. De l'absurdité de la vie. De Paris qui nous étouffait et nous libérait à la fois. Je lui mentis sur ma vie. Omettant Émilie. Omettant le rôle que je jouais pour mon père. À l'intérieur. Une tempête rageait, comment pouvais-je me sentir si vivant avec un inconnu? Alors que mon mariage n'était qu'une routine vide? Les jours suivants. Je me surprenais à penser à lui constamment. Mon travail d'avocat à la cour de cassation me laissait peu de répit. Mais chaque pause était une occasion de revivre ce moment. Nolan? Tu sembles distrait, me dit Émilie un soir. Ses yeux bruns emplis d'une inquiétude que je ne méritais pas. C'est le travail, mentis-je. Mon cœur se serrant de culpabilité. Elle était si bonne. Si patiente. Mais je ne pouvais lui offrir que des miettes d'affection. Mon père. Lui. Était ravi, enfin. Tu as une vie stable. Pas comme ces déviants qui polluent la société. Ces mots me hantaient. Me rappelant l'enfance où il m'avait forcé à ignorer mes attirances naissantes. Me poussant vers des sports virils et des amitiés convenables. J'avais obéi. Par peur. Par amour filial tordu. Mais Timothée ravivait tout cela. Nous nous revîmes par hasard, ou était-ce le destin? Lors d'une exposition au Louvre. Il était guide bénévole. Expliquant les subtilités de Delacroix avec une passion qui me captivait. Nolan. Quelle surprise, s'exclama-t-il. Ses yeux pétillants. Nous marchâmes ensemble après. Le long de la Seine. Sous un ciel crépusculaire. Parle-moi de toi, insista-t-il. Je confessai des bribes, mon éducation stricte. Mon père dominateur. Mais pas le mariage. Pas encore. À l'intérieur. Un dialogue incessant, dis-lui la vérité.
Nolan. Libère-toi. Mais la peur me retenait. Et toi, demandai-je. Timothée parla de son coming out difficile. De parents qu'il avait acceptés après des années de lutte. L'amour n'a pas de genre, dit-il simplement. Et ces mots me transpercèrent comme une révélation. Notre amitié se transforma en quelque chose de plus profond. Des promenades nocturnes à Montmartre. Des débats enflammés sur Sartre et Beauvoir. Des rires partagés devant un verre de vin. Chaque fois, je rentrais chez moi rongé par le remords. Émilie sentait le changement, tu es distant. Nolan. Est-ce que j'ai fait quelque chose? Ses larmes me brisaient. Mais je niais. Me haïssant un peu plus. Mon père appelait souvent, comment va ma belle-fille? Pensez aux enfants bientôt. Chaque mot était un coup de poignard. J'imaginais une vie alternative. Où j'aurais eu le courage de défier ses attentes. Mais la réalité me rattrapait, l'héritage familial. La réputation. Tout pesait sur mes épaules. Un soir, Timothée m'invita chez lui. Un petit appartement dans le quartier latin. Nous cuisinâmes ensemble. Riant aux éclats. Puis, dans un moment de silence, il posa sa main sur la mienne. Nolan, je ressens quelque chose pour toi. Mon cœur explosa. Je le regardais. Terrifié et exalté. Moi aussi, murmurai-je. Et nos lèvres se frôlèrent dans un baiser chaste, empli de promesses. Mais aussitôt, la panique m'envahit. Je ne peux pas, dis-je en reculant. Pourquoi? Demanda-t-il. Blessé. Je ne pus répondre. Fuyant dans la nuit parisienne. Mon esprit en tumulte, tu es marié. Idiot. Tu détruis tout. Cette nuit-là. Je pleurais seul. Ma double vie me dévorant de l'intérieur. Les semaines suivantes furent un tourment. Timothée m'envoyait des messages. Confus. Et je répondais évasivement. Émilie, sentant ma détresse, proposa une thérapie de couple. Pour sauver notre mariage, dit-elle. J'acceptai. Par culpabilité. Mais mes pensées étaient avec lui. Mon père. Lors d'un dîner familial. Vanta ma vie exemplaire. Tu es le fils parfait, dit-il. Et je souris faussement. Mon âme hurlant en silence. Combien de temps pouvais-je maintenir ce mensonge? La réponse vint plus tôt que prévu. Un appel de Timothée, rencontrons-nous. J'ai besoin de comprendre. Nous nous vîmes au jardin des Tuileries. Il était pâle. Déterminé. Es-tu en couple? Demanda-t-il directement. Je niai d'abord. Puis craquai, je suis marié. Pour mon père. Mais je t'aime. Ses yeux s'emplirent de larmes. Tu m'as menti, murmura-t-il. Dévasté. Je tentai de m'expliquer. Mais il partit, me laissant seul avec mon chaos intérieur. Que as-tu fait? Nolan? Tu as perdu l'unique chose vraie de ta vie. La trahison de Timothée me hantait comme un fantôme dans les rues sombres de Paris. Après cette confession au jardin des Tuileries, il disparut de ma vie, bloquant mes appels, ignorant mes messages suppliants. Pardonne-moi, écrivais-je inlassablement. Mais le silence était ma punition. À la maison. Émilie remarqua mon état, Nolan. Tu es un zombie. Parle-moi. Je ne pouvais pas. Comment avouer que mon cœur appartenait à un homme? Mon père, inconscient de tout, m'invita à Lyon pour un week-end familial. Apporte Émilie.
Montre-moi que tout va bien. J'obéis, masquant ma douleur sous un vernis de normalité. Mais intérieurement, un ouragan rageait. Pourquoi as-tu épousé pour plaire à un tyran? Ton amour pour Timothée est pur. Et tu l'as souillé. À Lyon, la maison paternelle était un mausolée de tradition, portrait d'ancêtres austères. Dîner formel où l'on discutait affaires et morale. La France a besoin d'hommes comme toi. Solide, déclara mon père, levant son verre. Émilie sourit poliment. Mais je vis son épuisement. Cette nuit-là, seul dans ma chambre d'enfance, je repensais à Timothée. Son baiser. Sa vulnérabilité. Je l'ai perdu par lâcheté, me disais-je. Les larmes coulant. Le lendemain, une dispute éclata. Mon père critiqua un collègue efféminé, ces gens-là n'ont pas leur place. Je bouillonnais intérieurement, et si c'était ton fils? Mais je me tus, haïssant ma faiblesse. De retour à Paris, je cherchais Timothée désespérément. Je hantais le Marais, le quartier latin, espérant un signe. Un soir, je le vis dans un bar, riant avec un autre homme. La jalousie me transperça comme un poignard. Il m'a remplacé, pensais-je. Le cœur en miettes. Je m'approchai, tremblant. Timothée, s'il te plaît. Il se tourna. Son regard froid. Que veux-tu? Nolan? Ton mariage te suffit pas? Nous sortîmes. Et les mots jaillirent, je t'aime. Mon mariage est une prison. Il rit amèrement. Et moi? J'étais quoi? Un divertissement? Sa douleur me frappa, il avait souffert d'un coming out traumatique. Et mon mensonge ravivait ses blessures passées. Nous parlâmes des heures. Assis sur un banc face à Notre-Dame en reconstruction. Il confessa son propre secret, un ex qu'il avait abandonné pour une vie normale. Je ne veux pas revivre ça, dit-il. La voix brisée. Je promis de changer. De dire la vérité à Émilie. Donne-moi du temps, suppliai-je. Il hésita. Puis hocha la tête. Ce soir-là. Un baiser volé scella notre pacte fragile. Mais le doute persistait, pourra-t-il me pardonner vraiment? Les jours suivants furent un mélange d'euphorie et de tourments. Nous nous voyions en secret. Des promenades à Versailles. Des whispers d'amour dans des cafés discrets. Tu es mon oxygène, murmurait-il. Et je fondais. Mais chez moi. Émilie confronta, tu as quelqu'un d'autre? Je niais. Mais son regard accusateur me hantait. Je la détruis, me disais-je. La culpabilité me rongeant. Mon père appela, j'entends des rumeurs sur ton travail. Reste concentré. Il ignorait que mon vrai chaos était sentimental. Puis vint le choc, Émilie découvrit un message de Timothée sur mon téléphone. C'est qui? Cet homme, hurla-t-elle. Larmes aux yeux. La confrontation fut dévastatrice. Je suis gay. Émilie. Je t'ai épousée pour mon père. Elle s'effondra, tu m'as utilisé. Son chagrin me brisa. Pardonne-moi, balbutiai-je. Mais elle partit chez sa sœur. Seul. Je m'effondrai, j'ai tout ruiné. Pourquoi? Pour un amour que je cache encore? Timothée? Apprenant cela. Me soutint. C'est le début de ta liberté, dit-il. Nous passâmes la nuit à parler. Nos cœurs se reliant dans la vulnérabilité. Mais un appel de mon père changea tout, Émilie m'a dit. Viens immédiatement à Lyon. La peur m'envahit. Il va me renier, pensais-je.
imaginant son courroux. Timothée insista, affronte-le avec moi. Mais je refusai. Terrifié. Pas encore. Sa déception fut palpable, tu choisis encore la peur? À Lyon? Mon père explosa, gai. C'est une phase. Pense à la famille. Je défendis, c'est qui je suis. Il me gifla verbalement, tu me déçois. Sors d'ici. Blessé. Je rentrai à Paris. Brisé. Timothée m'attendait, je suis fier de toi. Notre étreinte fut un baume. Mais le doute s'insinuait, et si mon père avait raison? Suis-je digne d'amour? Les semaines passèrent dans un brouillard. Émilie demanda le divorce. Civilisé mais douloureux. Je te souhaite du bonheur, dit-elle. Magnanime. Mon père coupa les ponts, m'excluant de l'héritage. Tu n'es plus mon fils. Ces mots me hantaient, amplifiant mes insécurités. Timothée était mon ancre. Mais je sentais une fissure, suis-je prêt pour cette vie? Un soir, une dispute éclata. Tu regrettes? Demanda-t-il. Sentant mon retrait. Non. Mais c'est dur, admis-je. Il explosa, dur pour toi? J'ai tout risqué. Blessé. Je ripostai, et moi? J'ai perdu ma famille. Il partit en claquant la porte. Seul. Je réalisai, ma peur le détruit aussi. Le silence après la dispute avec Timothée était un vide abyssal, amplifiant mes tourments intérieurs comme un écho dans les catacombes de Paris. Pourquoi ai-je laissé la peur l'emporter encore, me demandais-je. Errant seul dans les rues de Saint-Germain, où chaque couple heureux me rappelait ce que j'avais perdu. Mon père avait gagné. En un sens, son rejet m'avait instillé un doute si profond que je sabotais mon propre bonheur. Émilie, dans les papiers du divorce, me regardait avec pitié, trouve-toi. Nolan. Mais comment? Quand mon identité était un champ de bataille? Je tentais de contacter Timothée. Des messages suppliants, reviens. Je t'en prie. Pas de réponse. Son absence creusait un gouffre en moi, révélant la profondeur de mon amour. Il est ma lumière dans cette obscurité, pensais-je. Revivant nos moments, un pique-nique à Fontainebleau. Ses rires résonnant comme une mélodie. Mais la réalité me rattrapait, j'avais trahi sa confiance. Comme j'avais trahi Émilie. Suis-je condamné à blesser ceux que j'aime? Au travail? Mes collègues remarquèrent mon état, Nolan. Tu sembles hanté. Je souris faiblement, masquant le chaos. Un soir, un ami commun me confia, Timothée est dévasté. Il parle de partir à Provence. La panique m'envahit, je ne peux pas le perdre définitivement. Je décidai d'agir, me rendant à son appartement. Il ouvrit, les yeux rougis. Que veux-tu? Demanda-t-il froidement. Toi, répondis-je. La voix brisée. Nous parlâmes. Larmes coulant, j'ai peur. Timothée. Mon père m'a brisé. Il s'adoucit, moi aussi. J'ai peur. Mais l'amour demande du courage. Cette nuit-là, nous reconstruisîmes. Lentement. Promets-moi la vérité, dit-il. Je jurai. Et notre lien se renforça, empli d'une intimité émotionnelle profonde. Mais le destin frappa, mon père eut un accident cardiaque. Hospitalisé à Lyon. Il m'appela faiblement, viens. Fils. Timothée insista, va. Affronte-le. À l'hôpital. Mon père était pâle. Vulnérable. Je regrette, murmura-t-il. Pourquoi? Demandai-je. Le cœur serré. Pour t'avoir forcé.
J'avais peur pour toi. Ces mots me stupéfièrent, lui. Le pilier inflexible admettait sa faiblesse. Je suis gai. Père. Et j'aime un homme. Il pleura, je veux ton bonheur. Ce pardon inattendu libéra un poids immense. Peut-être y a-t-il de l'espoir, pensai-je. Rentrant à Paris transformé. Mais la joie fut éphémère. Timothée, apprenant la réconciliation, réagit mal, et maintenant? Tu vas te cacher à nouveau. Sa jalousie envers mon père raviva ses traumas. Non, assurai-je. Mais il doutait. Une nouvelle dispute, tu choisis toujours ta famille, hurla-t-il. Blessé. Je ripostai, et toi? Tu ne comprends pas mes luttes. Il claqua la porte, me laissant en miettes. Pourquoi l'amour est-il si douloureux, me lamentai-je. Seul dans l'appartement vide. Les jours suivants furent un enfer. Je réfléchissais sans cesse, mon père s'ouvre. Mais Timothée s'éloigne. Suis-je maudit? Un appel d'Émilie ajouta au chaos, ton père m'a contacté. Il veut nous voir tous. Intrigué. J'acceptai. À Lyon, la réunion fut tendue. Mon père, affaibli, s'excusa auprès d'Émilie, je t'ai imposé à lui. Elle pardonna gracieusement. Puis, il me demanda, amène cet homme que tu aimes. Choqué. J'hésitai. Timothée? Il hocha la tête, si c'est ton choix. Je contactai Timothée. Suppliant, viens à Lyon. Mon père veut te rencontrer. Il accepta. Sceptique. Le voyage fut silencieux. Chargé de tension. À l'hôpital. Mon père serra la main de Timothée, prenez soin de mon fils. Timothée? Ému? Répondit, je l'aime. Ce moment fut un tournant. Mais intérieurement? Je tremblais, et si c'était trop beau? De retour à Paris. Notre relation s'approfondit. Mais des fissures persistaient. Timothée confessa un secret, j'ai vu quelqu'un pendant notre séparation. La trahison me frappa comme un coup de tonnerre. Pourquoi? Demandai-je. Dévasté. Par douleur, admit-il. Larmes aux yeux. La rage m'envahit, tu m'accusais. Et toi? Nous hurlâmes. Des mots cruels fusant. Hypocrite, criai-je. Il s'effondra, je regrettai aussitôt. Mon cœur se déchirait, comment pardonner cela? Cette révélation amplifia mes doutes. L'amour est-il fait de mensonges, me questionnai-je. Errant la nuit. Mon père, apprenant la dispute par téléphone, conseilla, le pardon est la clé. Mais la douleur était viscérale. Timothée supplia, donne-nous une chance. Je cédai. Mais la confiance était ébranlée. Nous reconstruirons, promis-je. Masquant mes tourments. Pourtant, un nouveau choc, mon père s'éteignit subitement. L'enterrement approchait. Et avec lui, la peur d'un scandale. Que diront les invités, pensai-je. Imaginant les murmures. Timothée insista, sois toi-même. Mais intérieurement, un ouragan, sa mort révélera tout. La mort de mon père transforma mon monde en un vortex de chagrin et de révélation, où chaque souvenir ravivait des plaies béantes. Pourquoi maintenant? Quand il commençait à comprendre, me lamentai-je. Préparant l'enterrement à Lyon. Timothée à mes côtés comme un pilier fragile. Sa trahison récente planait comme un nuage noir. Mais le deuil nous unissait temporairement. Je suis là, murmurait-il. Sa main dans la mienne. Mais intérieurement, je bouillonnais, peux-tu vraiment être fidèle après cela? Émilie?
Présente par respect. Offrit son soutien, il t'aimait. À sa façon. Ces mots amplifiaient ma culpabilité, j'avais vécu un mensonge pour lui. Et maintenant? Il était parti. Les préparatifs furent un calvaire. La famille élargie? Conservatrice? Posait des questions, où est Émilie? Et cet homme? Je répondais évasivement. Mais les rumeurs circulaient. Nolan est différent, chuchotait-il. Mon oncle? Un traditionnaliste? Confronta, ton père n'aurait pas approuvé. La rage m'envahit, il l'avait accepté. Mais le doute s'insinuait, avait-il vraiment changé? Où était-ce la maladie? Timothée? Sentant ma détresse. Confessa plus sur sa trahison, c'était une erreur. Une nuit de solitude. Ses larmes me touchaient. Mais la blessure saignait, comment reconstruire sur des ruines? La veille de l'enterrement. Une lettre de mon père arriva. Posthume. Mon fils? Pardonne mes erreurs. Vis ta vérité. Ces mots me brisèrent. Libérant un flot de larmes. Il savait réaliser jeu. Partageant avec Timothée. Il pleura avec moi, c'est son cadeau. Mais cette vulnérabilité raviva nos tensions. Et ta vérité à toi, demandai-je amèrement. Il s'effondra, je t'aime plus que tout. Nous nous réconciliâmes dans une étreinte chargée d'émotions. Mais intérieurement? Un murmure, est-ce suffisant? Le jour de l'enterrement. L'église de Lyon était comble. L'air lourd de encens et de regret. Je prononçai l'éloge. La voix tremblante, mon père était dur. Mais il apprenait l'amour. Timothée était à mes côtés. Visible pour tous. Les murmures s'intensifièrent, cessons. Ami? Mon oncle explosa après la cérémonie, tu oses amener cet homme ici? Déshonneur. La confrontation fut violente verbalement. C'est ma vie, hurlai-je. Timothée intervint, respecter son deuil. Mais le scandale éclata, un cousin révéla mon mariage raté. Accusant Timothée d'être la cause. La réception fut un champ de mine. Émilie défendit, Nolan mérite le bonheur. Mais les accusations fusaient, traître. Déviant. Mon cœur se serrait, pourquoi tant de haine? Timothée? Blessé. Murmura, partons. Mais je restais affrontant. Puis, un choc, un vieil ami de mon père confia, il savait pour toi depuis longtemps. Il regrettait de t'avoir forcé. Cette révélation me stupéfia, il m'a laissé vivre le mensonge? La colère envers lui surgit, mêlée au chagrin. De retour à Paris. Le poids s'alourdit. Timothée et moi disputâmes encore, ton famille te détruit, accusa-t-il. Et ta trahison, ripostai-je. Les mots devinrent des armes, peut-être n'est-ce pas fait pour durer. Il pleura, ne dis pas ça. Mais la fatigue émotionnelle m'accablait, j'ai besoin d'espace. Il partit. Dévasté. Me laissant seul avec mes démons. Ai-je tout perdu pour rien, me questionnais-je. Errant dans les nuits parisiennes. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Je réfléchissais à ma vie, le mensonge du mariage. La perte de mon père. La fragilité de l'amour. Un appel de Timothée, je pars en Provence. Adieu. La panique m'envahit, non. Je le poursuivis à la gare. Suppliant, reste. Pardonnons-nous. Il hésita. Larmes aux yeux, peux-tu me faire confiance? Oui, jurai-je. Et nous nous embrassâmes. Le monde s'effaçant. Mais un secret final émergea, Timothée avoua que sa trahison n'était qu'un baiser. Pas plus. Par peur de me perdre. J'ai exagéré pour tester ta réaction. La fureur m'envahit, un test?
Après tout ça, nous hurlâmes. La confiance pulvérisée. Tu joues avec mon cœur, criai-je. Il s'effondra, j'avais peur. Cette manipulation amplifia ma douleur, l'amour est-il un jeu? Pourtant. Dans ce chaos. Une clarté, je l'aimais malgré tout. Reconstruisons honnêtement, proposai-je. Il accepta. Mais les cicatrices restaient. Mon père, dans sa tombe, m'avait légué la liberté. Mais à quel prix? La vie est un combat, pensais-je. Embrassant l'avenir incertain. L'après-enterrement marqua un point de non-retour. Où les révélations cumulées me submergèrent comme une marée montante sur les plages de Normandie. Comment avancer quand chaque vérité révèle une nouvelle couche de douleur, me demandais-je. Confronté à la manipulation de Timothée. Son test était une trahison plus profonde que physique, il avait douté de mon amour. Me poussant au bord du gouffre. Je voulais voir si tu tenais vraiment à Admil. Les yeux emplis de remords. Mais intérieurement. Un cri, et si c'était moi qui testais? Ma vie entière n'est-elle pas un mensonge auto-imposé? Nous décidâmes de une pause. Mais le vide était insoutenable. Paris. Autrefois romantique. Devenait un labyrinthe de souvenirs amers. Je visitais la tombe de mon père. Murmurant, pourquoi m'as-tu laissé si confus? Sa lettre posthumentait, vis ta vérité. Mais quelle est-elle? Émilie. Finalisant le divorce. Offrit sagesse, l'amour vrai guérit les blessures. Ces mots ravivèrent l'espoir. Mais la solitude amplifiait mes doutes, suis-je capable d'aimer sans détruire? Timothée revint. Suppliant, pardonne ma stupidité. Nous parlâmes des nuits entières. Dénudant nos âmes. Il confessa son insécurité profonde. Né d'abandon passé. J'ai peur de te perdre comme les autres. Sa vulnérabilité me toucha, moi aussi. J'ai peur. Ce partage forgea un lien plus fort, empli de compréhension mutuelle. Acceptons nos failles, décidâmes-nous. Et notre amour renaquit. Plus résilient. Pourtant. Un ultime choc, en triant les affaires de mon père. Je découvris des lettres anciennes. Révélant son propre secret. Il avait aimé un homme dans sa jeunesse. Mais avait renoncé pour les normes sociales. J'ai projeté ma douleur sur toi, impliquait-il indirectement. Cette révélation me dévasta, il a souffert en silence. Me forçant au même destin. La compassion surgit. Mêlée à la rage, pourquoi ne pas m'avoir dit? Timothée. Apprenant cela. Pleura avec moi, c'est tragique. Mais libérateur. Nous honorâmes sa mémoire en vivant ouvertement. La famille réagit diversement, certains rejetèrent. D'autres acceptèrent. Mon oncle s'excusa, j'avais tort. Cette évolution apporta paix. Timothée et moi déménageâmes à Provence. Cherchant sérénité. Là. Dans les vignes ensoleillées. Notre amour fleurit sans ombre. Enfin libre, murmurai-je. Tenant sa main. Mais les cicatrices persistaient. Rappelant les épreuves. Un soir. Face à la mer Méditerranée. Je confessai, j'ai failli tout abandonner. Il répondit, mais tu as choisi l'amour. Ce moment c'est là notre engagement. Personnel et profond. La vie n'était pas parfaite, mais humaine, pleine de conflits, de pardon, de croissance. En rétrospective. Mon mariage était un sacrifice vain. L'enterrement un catalyseur. J'ai épousé une femme pour plaire à mon père. Mais sa mort a révélé ma vraie vie, un amour authentique avec Timothée. Cette vérité, douloureuse mais libératrice, m'enseigna l'humanité, nous errons. Blessons.
Mais l'amour persévère. Et dans cette France éternelle, où les cœurs battent au rythme de la passion, nous trouvâmes notre place. Ensemble.